Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. ICT Associatie, Information and Technology Association fu Sranan, pristeri wan ICT Vision 2030 dokumenti o fa den e si a pasi di Sranan sa mus waka den yari di e kon fu doro wan lespeki level ini ICT afersi. Presidenti ben prisiri nanga a muiti sosrefi a ten di ICT Association teki fu yepi sori wi a pasi. Computer e drai a libi ini heri grontapu now ya so. Sranan abi fu leri furu ete, ma tangi fu COVID Sranan ben kan sori o fara wi de. CBVS, Centrale Bank van Suriname, mama bangi fu Sranan e begi borgu tangi tangi fu waki, ma fu no dyompo ati fu dyote boskopu di e panya na Facebook taki disi dati. Yu dala e go drai poti na Sranan dala, nanga yu sa abi permisi fanowdu fu puru teki yu eigi dala na moni bangi. Nono, den syusyusyu tori disi na sma di no abi wan koprosensi fu krabu den bakasei e panya. Yu di kibri wan brokobroko na bangi, no arki a gersi tori di kan meki yu merki nanga yu moni libi pori. Wroko afersi ministri Reshma Kuldipsingh teki prati na wan kerbisi konmakandra fu wroko afersi ministri. Fositron ini 100 yari, a ILO, International Labour Organization, konferensi disi hori nanga Zoom 23 fu november ondro den tema Srefi leti gi ala sma na wrokope, nanga Bradi ede krasanu wrokofasi, nanga a prenspari denki fu tan leri yu heri libi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.